Ib tsoom saib, txuas ntxiv no kuv yuav coj peb mus saib ib qho xwm txheej los yog teeb meem Suav los ntaus peb cov Hmoob rau nram lub zos Naj Peeb nram qab Xa Luas hauv Moos Khub, xeev Xiav Khuam Los Tsuas teb no yom. Yog nag hmo thaum ib tag hmo ntawm vas thib 17 ntawd na ces muaj ib tug Suav caij ib lub tsheb cav los hla txoj kev ntawm lub zos Naj Peeb no ces no los qeeb tsawv thiab ces Hmoob cov aub txawm tom na yom, txawm caum tom no ces lub tsheb cav txawm nres ces tus tswv aub txawm mus nthe no na, ces txawm no sib nres laib rau ntawd no ces ob tug txawm sib cav na yom, Suav los Suav phem phem thiab ces txawm nrog tus tswv Hmoob los yog tswv aub ntawd sib cav ces Suav tsis txaus siab ces Suav cia li mus hu xov tooj kom ib tug Suav nqis pem lub kheej tuaj ces cia tuaj muab peb tus kwv tij Hmoob ntawd ntaus na yom. Ntaus kuj sab thiab rho nrig rho ncaws taw kuj ua rau tus kwv tij Hmoob ntawd sab thiab. Tab sis lawv sib qw ces coob leej tuaj muab sib cheem ces kuj muab cheem laib lawm yom. Ces no nws tsis thwj toob thiab rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob tsis txaus siab ces tag kis no lawv thiaj hu tub ceev xwm hauv Moos Khub no pais kuaj kas los yog ces lab cas thiab thiaj hu cov Suav ntawd rov qab tuaj ntawm chaw ces lawv kuj sib cam muaj sib cam txaus li na. Sib cam puag tag kis no thaum 7 moos 8 moos ntawd txog rau 11 moos ntawd yeej tsis tiav li ces kuj yog nyuaj kawg nkaus ces sij hawm kuv los txog ntua no ces lawv tseem ua vig vig voog voog ces no tus huam nab mas ua yaj teg yim taw nqus nrim yuav muab lawv ntaus rau qhov nws tsis pub tub ceev xwm muab nws ob tug lub noob xauv yom. Tab sis sij hawm ntawd kuv tab tom los txog ntua thiab kuv tsis paub lub yog dab tsi no ces kuv thiaj tsis tsa koob thaum lawv tab tom yuav sib nrig sib ntaus ntawd rau peb pom ces dhau ntawd kuv thiaj yees laib me ntsis li ntawd xwb. Peb mus saib na, Suav mas yog ib co neeg uas phem kawg nkaus li peb ib txwm hais dab neeg tias Suav mas phem. Suav yeej muab peb Hmoob tua peb Hmoob ntaus puag Suav Tuam Tshoj los txog niaj hnub no los Suav yeej tseem phem kawg nkaus li ntawd. Cov Suav ntawd yog cov Suav, Suav qhev xwb na, tuaj ua dag ua zog nram qaum Naj Peeb, tuaj ua kheej fais fab nrad xwb yom. Es yog li txuas ntxiv no peb mus saib tau na. Ib tsoom saib, muaj me ntsis teeb meem rau ntawm ib lub zos no yom. Lub zos no yog zos Naj Peeb nram qab Xa Luas. Tsis tau paub tias hauv paus ntsis lus yog li cas tab sis lawv yeej sib cav sib ceg los tau muaj ob peb lub xuab moos no tsis taus tej, tsis kauv tsis pais los tsis poob li na. Kuj muaj tub ceev xwm tuaj nrog ncig thiab tsis paub tias yog muaj teeb meem li cas. Txhob ua li na kwv tij Hmoob, hnub no twb yog hnub 30 yuav tsum sib haum xeeb mas kwv tij Hmoob. Ua cas lawm? Nrad los. Suav no phob yawg. Ib yawg thaub caij lus cav los yog aub rau yawg ces ntog tod yog sib tham tas ces hu rau ib yawg ces yawg tuaj txog ces yawg cia muab yawg nyem caj pas. Suav cia muab yawg Hmoob nyem caj pas. Thaub ntawd ntag los thaub Suav ntag los? Es cas tseem tuaj ua heev rau puas tas na? Rau tus Suav. Suav ne. Suav muaj teeb meem nrog Hmoob. Ci ni taab xuaj na, ci ni na. Ob tug no ob tug hnav tsho liab no ob tug ntaus Hmoob na. Suav mas yeej phem yom. Tos thaum ub Suav muab Hmoob ntaus, Hmoob tsis muaj teb chaws nyob. Nim no Suav tuaj nyob peb teb chaws Nplog, Suav tseem ntaus peb Hmoob thiab yom. Coj mus xwv xam me ntsis na. Caij tsheb mus lub no, cov yog tsheb cas na? Yog mus lub tom nej ces xauv. Mus lub tod ces xauv tau li. Kuv pais li ntag. Ntxeev tes qaib kiag xwb ntag, yog pais lub tod na. Tsheb los lawm. Ntau kom tag kis no nws ua luj luam mam li hu lawv tuaj thauj mus thiab na, tub qaug twg na. Hluas nkauj Hmoob Naj Theem thiab. Tus tod yog tus ntaus, nws yuav mus caij ib lub tsheb tod no lawv tsis pub na. Ua tsaug tsoom saib, no yog teeb meem Suav los ntaus Hmoob nag hmo tsaus ntuj, hnub no lawv thiaj rov qab tuaj cem lab cas na. Peb Hmoob yeej tsis xav muaj teeb meem tab sis yeej vim luag haiv neeg tuaj caij tsuj peb, yog li peb thiaj tau tiv thaiv. Yog li thiaj ntes ob niag Suav quav qaib ntawd coj mus rau txim los coj mus teem txim rau pem chaw loj na. Tub ceev xwm Moos Khun kuj tuaj ua num li ntawd thiab lawv muab coj lawm. Es muab teeb meem nias tseg li no peb qab siab, peb yuav mus npaj peb lub paj tsiab peb caug na peb tsoom Hmoob na. Qhov no los muab quas nrog lub xyoo laus mus xwb es kom peb nyob ntsiab li dej huv li txhuv yom. Es nyab xeeb nej na, peb sib ntsib dua kom yog rooj noj rooj haus nchuav ntws lossis yog kev lom zem nchuav ntws lawm xwb na peb Hmoob na. Es nyob zoo os. Ib tsoom saib qhia rau nej twb yog Suav na, Suav tuaj ua kheej fais fab ntawm lub qaum zos Naj Peeb no ces thiaj mus koj leej rau niam txiv pej xeem ntawm lub zos Naj Peeb ntawd na. Ntawm qhov kheej no rau nrad ntshe muaj 200 tawm mev xwb, yog li Suav thiaj mus koj leej rau niam txiv pej xeem nram lub zos puas tas peb pom nrad yom. Es qhia me ntsis li txuas ntxiv li ntawd rau nej na.